Dami di debatan na sumurong siyan sa lubuk na roha. Imatok tong mga ramoti, hati-hati dukok pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan tayo. Amin. Atan itu atan di minggu tasadarion. Dia do siyan Psalmen 24 ayat itu sahak rodi ayat 10. Psalmen 24 ayat itu sahak rodi ayat 10 songono mah atan itu atan. Patugijang matohang munah hamu ale akka harbangan patugijang mahamu ale akka pitu sian narobi asabongo raja ni hamuliau ise ulaning raja ni hamuliau ni ima Jehovah nagogo jala ulubala Jehovah ulubalang di hamusuan patugijang matohang munah hamu ale akka harbangan jala patugijang mahamu alia kapitu sian narubi asabongot raja ni hamuliau ni ise ulaning ibana raja ni hamuliau ni ima Jehovah sebot ibana do raja ni hamuliau ni ido sahatna manamin ni holongan di bagasan Kristus Yesus hanggina pinaribot apen ima pertada nang bongo dohita tu sada tahun na baru parpuriao dukta dalani songoni gajang na tahun ni mulai sian Natal Epipanias dukta barui bongot mahita muse tu apen parpuriao somalna molo dilehot tuhita sada na baru dapat kita boy jupang napuna bagas na baru doho sude tantangan doho gogo taluluya kan obara tu si mahiu kita ala jupang majabu na baru denggan gabe mardala doi lasni rohai gabe tubu do olop-olopi lumobi adong misal hal-hal na baru nang 10 tahun berumah tangga HP odope adong tubuh seorang dakdanak songoni malas niro anak. Jadi setiap mendapatkan hal naik baru songoni ma olop-olop ni bangsoi saluhu nai hola gogo doh asini rohani batado uban nabongot kita tusi dan adong naboy mangalehoni di portibion ya soholat debata na marasi rohai minggu para jolo apa ni imana manomu haroro di debata na Roma nopo bangsona di bagasan anakna Tuhan Yesus Kristus doi di patutom na marhadomu do apa non ima dua haroro ni Tuhan Yesus Kristus na para jolo ditaringoti ima harorona marhite haso sorang na tu portidion marhite songona tarayahon songona kana somal perayaan Natal dia lahir jala seorang tu portibion lahu manubus sita kapardusa manubus sita sian hamatea napaduahon ima haroro ni Tuhan Yesus Kristus napaduaho bangsoi sian hamatean sian panggonggomian di portibion parningutan di Kristus nang romar hite-hite hati tubuna doho pakirimota di hararona di hari parpudi nang mardala dui nuain
Adong do dua bagian di pasal 24 tahun imana perjolo ayat sada sahatu ayat onom. Nah, menggambarkan hadirion di debata nama nop pasaluhut tanoon rodi saluhu isina. Pertibion dohot niasa isina di lehot debata nunga tung denggan situ tuh. Doho na paduaho na yapitu songo turupu ni jamita sadarion ima haroro ni debata na digobaron marite hadirion ni si palua Mesias jala raja imana nilok na raja ni hamuliao Jahobo nagogo jala ulu balang Jahoba nagogo jala ulu balang di hamusuon molo tahubuk korupani doho di buku 2 Samuel onom songo dia ma pajak konon las nirohan di bangsoi dinaboy di pabong nasida poti parpadanani nang sanga mago nasalao songo dia ma pakilalan di sahala prajurit molo ulu balang at hati hai di leo tu ibana sada haproseaon lahu majaga hut mengawal tanda-tanda kebesaran di negara ini. Misalnya sama kita di leho bendera pusaka, di leho teks proklamasi, bah terkenal sudah. Alai prajurit manang ulu balang na di hati dakot di son majaga poti para padanani majaga habadiaun na sotung di jama sebarangan alak. Boydo hilalaut tay balganiro hani bangsoi. Nam tara pasu-pasu nasida siat debata. Dari do takas persiapan nabi nahinnya ke raja rabdohot natorop. Natara pasu-pasu. Ala memang diurupi debata nasida maraporang maralohom musuhna Palestina. Hati hai bangsa Israel sedang di bagasan panggogomion di raja Palestina. Gabe bulan-bulanan ni bangsa Palestina nasida. Tadi dia takas persiapan Nabi Nain di sidau doh bangsoi majakon poti parpadanani ala naung di pamonang debata nasida maralohom musuna. Sidau sendiri pe gabe mabiar do ibana mida debata. Siala pabahenan di debata tu bangsoi. Gabe di pasu-pasu Jehovah masih obek Edom, rodi isi di bagasna sudena, alatuk ibana majakko poti di bagasna. Halak nomor 2. Langsung ini tong pakilalan di si Daud. Hatiha do takas debata marporang mengalu musuh mengurupi rajai. Ujungna ditaluhon ibana bangsa Palestin dohok si Goliat na guluni pamatangga. Siam mulana sakap pabidaho poti parpidatu Jerusalem mi sungut sungguh-sungguh rikot asa daun di rohani bangsa. Persiapan namatang doa kahuretan ay baru di parade sahat tu nama jaga poti asa manok tong badia unang di jama sembarang halak sadalas di rohana mulut dui di sidau uban napola di hatahun ibanai marhite na manggureton sada pengalaman hidup marhite pamujionna marhite pasal menon pamujionna tu Jehovah di bana marhite sada edde nama dok siat tubur ni si Daud parwaron di debata naga betubur hamuliaun tunas harajaun haluau di bangsoi ima si palua nalahu paluahon doh masu bangsoi dengan bangganya lasrohana ikon siat tubur si Daud si palue dung sikop di patorang ise do Tuhan jala debatani Israel nanang bongot tu hutan Jerusalem hutan abadiai huhut di patorang akaise do nalayak manomu rajai diuduti muse marhite ede para pesal menon na menghimbau asa mengerade bangsoi
sude manomu manotori nasida di haroron itu Tuhan ini. Doh semangat naik baru doh polo. Ada orang so ibu kota harajan di Israel, Yerusalem, memang termasuk jajahan di Huaso di Raja Palestina doh tahu. Jadi bangsa Israel pe nung ngagabe bulan-bulanan di Palestina. Gabe budak. Tudo songon halak natalo, tadi dah sian hauduhon na, si majujung na pe se uduk berdalan. Kapayakot jono ay halak natalo. Halak natalu, jangankan halak natalu dia ka sinamo, halak natalu dia ka pengalaman name metalu ujian talu testing melamar polisi, talu testing kuliah, bahila dah. Nomor saya nama jolma dan masuk nominasi talu ibana sampai 3 hari melamar kapetok talu. Saya tong di padir gak si majujunga. Saya bisa gijang rohana budak kata anak. Berarti adong dona laris. Itu. Tudo songon halak natalu tarida sian hauduhon di si majujungna gok ila doh rasa takut mati songoni maka bangsoi daktar dok nama nangaha sadok maheu sude. Alai hatia di baritahon nengrona maraja na pinaimai na selaon nagabe ulubalang nagogo jala ulubalang hamusuan iterbarubah do semangat ni bangsui na selaon menyerah uduk kurang semangat na herana so didukung be nangadong bedongan nasida debatape bunga talu molodung ro raja ni hamuliau ni terdiga masih maju ujung ate. Patuduh semangat. Nasailao di kondisi terpuruk yang tidak menganakkan. Dipangidohon asa selesai marsak na yate. Angka emak si majujung na dipadirgak tadda hamonangon ala nang bawa raja ni hamuliau ni. Semangat lah. Ay molo dang boy hita semangat HP ngadong dongan ta mangurupi hita ngarudi bata raja ni hamuliaun la palu kita setong uduk-uduk kita setong say marasak setong na dati si belebe guname molo adong pergumulan molo adong parukilo molo adong sitaonon rodong aniba mangapuli alai setong marasak dang ro tutuhani berarti adok si pikiran di sini. Nagurang jol molodung di motivasi, molodung di lehon kesempatan, molodung di urupi, hape tong daktarida karakter ni jol mana sama nakah maya kaman. Ayah hasodohonon, ay holat tahu si tahu do somoni, tahu menang sendiri, tahu si rohakonoton, tahu si haholongan, warna masih tahu, maol luar sian hasomalan molo tapahobar tu pada naik baru gobaran ni hamonangan ni Tuhan Yesus nama laluhon hamatean songoninang situhun iturpukon pagomosor rohani baksoi unang bese tading di haholoman unang bese onan arsaki unang bese onan hoi-hoi di pertidio golong-golong semangat maroma tu Tuhani unang sahola pikiranmu pangasahot ngajugal jugul muse judas muse jois muse masuk nama sate ngajugal jugul muse pagomosor roani bangsui asa jelas tujuan ni ngolu namar hiti haproseaut nung ngabongot Yesus si paluai nung ngabongot raja ni hamuliau ni jala molo tapa obar tu minggu-minggu apen nanaing tajalah itu jolo opak minggu om taringo tu haroron itu Tuhan Yesus tu pertibion nagabe tujuan utama ni jamita apenon ise do hita nanaing si paluau ni debata iko sude do hita
Jadi unang saya tapatakan rohatta. Unang saya tapajugal pikirata, unang saya tapajudes. Tapajugul roha nang asomalatta tapasomal-somal. Dibuhay do padohanon patugijang matohangmu tohangmu na hamu alia karbang patugijang mahamu alia kapitus yan narobi. Memang ada dua macam akaharbangan di bagasan muta Jerusalem. Adong doi harbangan di udung-udung. Ima taringot tu pamujion tu debata. Adong doi tong harbangan taringot tu kuil-kuil sombau nena sida. Haroa setong do adong tong ngaka na dibangsoi pia kasih juga lah kasih tak kasih juga. Nunga dipaingot molo ido sombaumu molo selau do hamu pasahat tang yang muna tu akan na dibalian tu akan na dipikiran muna tu portidion magana hona uhum hamu. Alai molo tu dungudung di debatado hamu martangi yang rabdo keluarga rabdo akan na porsiai paduon nama hamu. Ido atong. Imana dok na di 2 Samuel ono mak sak ulu itu. Suang songoni nang na dia kana margoar akka tabat-tabaran nasida olo doi pasahat itu akka debatana di Portivion gana-ganani nagame na patubu suku-sukun na aragadi hita boansa ikot di patugijang harbangani pitui dia do lapatan na harbangan na di patugijang na binoto na selaw no nate ya harbangan di jabu diba pepitu di jabu ba buka tutup do ate songon na di pasarin na mola dong buka tutup dang adong turun naik ya nadong na binoto geser ido bulu baga maul dua tu satariko tu harbangan na di batu gijang tardok jarang do harbangan na songoni termasuk di padan Nairobi asing songo si Simpson ala dak terima ibana gabe muruk de batatu bangsoi gabe umonna ala marlomo-lomo aka kan gonggomi di Portivion do bangsoi nunga dao sian lomo ni rohani de bata gabe di haditibana tiang ni harbangani do racang-racang na di upa ibadah songon natar do di panggung 10 itu asabulus har-har asabulus runtuh sego saluhuk nak uto hancur memang na paduahon na maulat tu sata sia turupu komu seiman na margoar pitu sian Nairobi buasa pola di dok pitu sian Nairobi berarti ngatar dok macai leleng mula tu kokoh berarti kekuatannya cukup luar biasa, bahannya cukup luar biasa. Alai molo na paling gudang na macai liling dak kia dipakai dak kia diukap berarti Allah doi burburo date. Coba tabaya ko molo hapor syaut tapi tu ni hapor syaut na burburo. Tabaya ko na hamana terjadi molo songoni ngamarumur harbangan ni hapor syauni manang harbangan di jabutta songon tabaraton songon harbangan ni rohatta. Sahih do narwate murah-murah. Jadi kok siap blok kono 3 tiodol. Iya. Memang dang somal hati hai rumang ni harbangan naik turun nak ginin bahkan sangat tutikion adong mola dope buka tutup doh digeser pitu dijab sama pitu dijab. Alai ada soal nama katai soal buka tutup. Soal geser naromikot. Na parajolo na rumikot dipakai do padohanon laho mangokuho jala patuduho tuhita hinabalga do huanso hagogon inasangap ni raja hamuliao nang tarpaima nanaing bomoti tondinai ola didok marobe inna itol marsieru do col mai naing mangide olah didok nga seorang beninna itu didok dulu puluh
ngasih pulu bebagasita masuk penna tersudido madok bahkan hula-hula teh keluarga dong tubuh bahkan sundina torok madok oras to dini batama nabongot manggohi bagasi na paduahon uju dibuhai padohon patugijang ma angkatlah dia ya pitu sampai do ayat sia 2 hari dok hata nama rasing doi sian hata ukap manang terbuka ukap beda alai patugijang ma angkat mana dokna lah mangodolhon lapatan ni pajakono nido naubalga songo dia ma pajakono ni bangsoi. Apakah ketika berkat itu datang lengket lalu terhapus songo tato nabi nene molo ngaro raja ni hamuliau ni ko permanen doi mengulu di bagasak roh itu si buatot siat makna ni na mengukap rohatai mengukap pituni arbangani ima panomo-nomo di haroro ni raja ni hamuliau ni denggamma niya mardongan olopolop ikolas rohatta suadok pola gambuni roha mago arsak suli alainang masya pakirimo doho ha proseaon na mangul songo dia ma tadana si majujung na dirga patuduhon nang roha monangani marolopolop siala hamonangan na seharusna ikut dirga do si majujung ate sahalinai adong do bahaya jala gaya bisi pikiran do joloma ngadong dapota ibana pasu-pasu nunga amar hamonangan molo monang ibana testing marolopolop saya uduk si majujung na saya maila saya tahuton masih pikiran nih. Sebaliknya ngasap petuluhali testing dan monang dalu terus. Dak kaya berhasil keadaan hidupnya terus gagal ekonominya. Alai saya gudak kata anak bentong masih pikiran on. Ngapogos gurang muse gayana si pikiran dong. Iko suarana mesti si begion si pikiran do. Alana molodung roh hamonangani roh raja ni hamuliau ni dang masa bena hacit marolopolop jala ikut dirga nama si majujung sebagai ciri khas ni sada raja di atas saluhuk raja di Portibion nunga monang nunga sukses puasa ay narope ibana narope ulu balang nago godok dakolan manang songo keadaan ni ibaru pani rotu bagas muna apa tidak naroi biasa-biasa saja aleon ulu balang nago raja di hamuliau asa molo di patugijang nungau kabbe rohatai saleleng-lelengna dak tagamo boy hukup laos gogonia hape di Portibion sotung dihukupi Portibion enunga Yesus napuna saya marasing do itu padohan naukap manang namukap nabagabe boy mangulahi hukup muse alaniak kahagio di Portibion molodung duko di patugijang dibuat madasor nahian asa dan bolas beharbangani hukupon di Portibion hula-hula odo sada lapatan di nama rapen asa tahalaso di bagasa tikion sapala nang tau ka rohata majakot tuhani manoktong ma uka rohata jaladak tagamo be hicu manang ukuk be molo dumbong raja ni hamulau ni sada pangalahon na jok masa ujumar pesta natal hala Kristen na parjului
Songonina ma rimurna, songonina ma tabuna, songonina ma bodamnya pernik na tabain. Jala sonang rohanang pikiran. Dak danaki molo sama pajojor hon nasida di joloon. Dang rona torasna dak tenang pikiran. Wahita akan natoras di sekolah minggu teh. Alai ya nuaingon ngasuman somotang yang di Yesus parwahom mabang somi upasamat ngahera sober tenaga be jolomai dak martenaga be huriai be lahu patu pahun Natal dia ka huriai ruasi ai pinatupa na selilingon kesempatan marulopolok na sida ditikiri kok nai di jauh nasida ho amang inna Tuhan Yesus tu amai ai tikiri ko do di nasida manggora mana nasida di tangyang nai di baem ma pernah perniki di baem ma Natali hola kiasat doi di ate-ate do pusu-pusu nasida hari muroni ibadah nasidai sai songon na agwa toddi mago sobinoto ujungna daktarida be songon namar tuhajo bamago matutu dung masa corona lulu biate pas mai alus ni Tuhan Yesus tuamai ngamar marah besudi jon mai be dang boy be tamar pasca dang boy be tamar Natal alanya boleh jadi tu ala nasi paula nakal kai naselau jadi dah di luas debata behita mangulaun akar roha nasi paula itu hari buroni mago sobinoto tu dia ujungna naso jadi be mangulahi muse sai songon agwa todi mangulahi hicu rohani portibion manang rohani akan ang majakon raja naroi jalan naumian di dewata dang tar hicu kita be rohata aidung nga debata nak unang binay portibion makicu aparsyan di jol may lahu bigi hata di debata ngabomot raja ni hamulian patugijang mahamu akaharbangan patugijang mahamu akapitus yan narobi songo dia pe namasa di rohatta nasalam nai nungalilin tahasomalhon akan nahurang denggani molodung ro raja ni hamuliau ni itu tidak memiliki kekuatan apapun rohattai ikut Yesus tunap nas molonaing bongo sasahala manang robonga tu sadahuta ikon mangulon nasida satokin ikon jolo ditutup pitui asa adong kesempatan nasida diukap pitui jala disuruh nasida bongot pertanda na bersedia dan puna bagasi mabuka pituna asa bongot tamui na menarik kalimat naserudo di bayi parpesal meno songodia tadani pacurona memotivasi ala naung dijakon nasida bongot disuruh maka pitu harbangani dada asa ukak botih manang diukak pesal parpesal menon manang taukap harbangani rohatai begitu saja na penting ngata buka be babolo masuk tu sih inna kan nah hacita do molobong tiba tu sada jabu masuk mamu edain nah hale dak tadi dari mana masuk mamu inna sampai liling sumoni olah masuk kita dang manuru minum pedang mau manang hudul pedang dak minum tutu di mana mula mahamedani mana lo mula mahaminang lo dada ukak mapitui buka makdangi alai patugicang maharbangan pareta do itu kaharbangan nausian narubi sordak gaebe di pagicang lapatanna holan ro rajai dangadong na boy menghalang ibadah bongot
Sudi penghalang na sailauni iko taluhonon na doi iko nukap doi menunjuk tu sadahuta molo ngaro raja ni hamuliau ni dang margogo jala dang adong be riko kapitu na sailau. Molo dung Yesus na mangukap itu harbangan ni rohatta dang adong be boy kita madoko penolakan. Tunggu dulu dang adong. So tunggu itu kamu. Jolo selesai ma corona. Jolo selesai ma marpesta tulangon. Jolo tidak. Ada masukna. Langsung dia pe bidang ni harbangan ni diukap. La suboi be tabba. Molo harbangan pitu ni portibion dung ngataru kori. Ukuran nang ngadengga ni ngadi atoket. Alai molo harbangan nanangsi pangiduan ni Yesus, pangiduan ni Raja ni hamuliau ni imaroha. Hapor siaon ni jolmaido na dipangido. Na tumago sa pitu be molo dung bong raja ni hamuliau ni ima. Ay so margogo akapitu harbangan ni portibion martibako balgani huaso ni hamuliau ni raja naroy. Dan tuk akapitu buatan ni tangan ni jolo malah manomu uhut majakon maniopi asabongo tuhani. Ay ulu balang dagugo do ibadah. Ulu balang hamusuan di parkorang. Suara ni par di surga ido dirajumi. Asa dia lusia ka parjage mandok ise dui raja ni hamuliau. Dua hari suku-suku no sarupa alai marasing do alusna na parjolo sian na padua alus na parjolo dia walu didok ima jahoba na gogo jala ulu balang di hamusuon. Di ayat 10 dok ima jahoba sebot ibana do raja ni hamuliau. Artinya molotung peta alami kehamaulon, molotung peta alami hasusahan, molotung raja di hamuliau kita pasti dimenangkan. Molo anak di debata do kita jalan hina raporsian. Napa dua usahanya 10 ibana do nama ngaleo portibion nagabi kebutuhan di golut. Na mempersiapkan golutai tuakar na mangiro. Satu na selesai golutan siap portibion olah debata sahu jahuba sebot nama ngodiho kita. Alus na para jolo ima manggobaron haroro ni raja itu portibion. Dukomonang ibana maralon nasa hahulomon do hamatean. Digobar homai diturpukon songor rumang ni nama mengoti bagas hamuliau na ibana. Di pada tahun masudi aka parjagai asahe. Di pada tahun masaluh bangso na di porotibio nasa di jakko di bana. Baka pola sampai tersidang ibana. Alamaul col may majakko di bana. Asa unang tatulak aka silehu-lehu di bata. Jalak ka parjagai ipe aka ulu balangi unang ditulak aroro di Tuhani. Unang sia-sia tabayan haroron itu. Sukun ise ulaning raja ni hamuliau ni na namani ngoma dia lusi Jahoba nagogo jala ulu balang ni amusuon. Alus na para joloi manggobarohon haroro ni raja itu portibion jala na padua honi ima hagogo ni harajaun na mangaramoti sekaligus na mangodio kita. Asamol taripun alus napa dua honon ima haroro ni rajai lahoma morangi do manaluna kamusuna uhud pajakonon ni akabangsoy taringo tuwasona na nilehonna na manoktong rodi salililingna di atas tanah. Molo di gobarho portibion dohon nasa isina sasitong na adong do na madasori padohonon ima na manggobari keteraturan ay dito pada bata portibion nung ngadenggas itu tuh teratur. Dan terjumolo dito pa jolmai ya sejumolo dito pa kanariko di ulula. Dan terjumolo dito pa aka na mangulu do aka suara iya suara inganana sudah teratur. Dumobi sia sandok pangi sini portibion. Suman tusi tua kaparangan
nasohya manibil sian nama ngulon ibana. Suman tua ka prajurit dakyah bongot jala luar siap pitu na asing. Iya so siap pitu na dingkadi. Wujud ijo itor bongok ibana laho mangodoloh ni nariko di pajuwoni. Asa mangarade jala marjaga nasa parajagai. Sadi hari nasida dijo. Ay molo songonido gobaran ni pangaradeo taringo tu harabangan na di pasal 24 da ikon lobi sianiman yan pangaradeo ta akabangso ng pinaluan ni debata mangukap harabangan ni rohatai naiko si paradeo ta lah majakon harorona dito ngatongan ni Portibion ima roha haporsiaon nasa sitonga takas do diguari rajai ima raja ni hamuliaon asadak tamah humurang pangaradiot talah majakos na dipangidona ima hasatiaod do bisaro rajai di tonga-tongata alani sapala nang tak ukap pitu harabangan ni rohatta iko sarobang manian roha doha porsyauta nang talebe rohatta itu Portibion ay nunga debata na puna say nunga debata na puna harajao disi tajakom maibana laos masitutu mahita mangaleo rohatta tu debata tatula manasa harajao Portibion do raja na asing siap Portibion nasa lelengon na marhuaso di ngoluta taparinggas maroha doa porsyata manomu haroro itu hani di pardalanan ni ngoluta naing maihut panidangion ya raja ni hamuliau ni ima salhu raja ni raja salhu nadong di Portibion hagogo onna ima ulu balang nagogo situ tu asala saraso atas diri pe najolo nang inganan di Portibion kian ikon gabe hudulan di debatamu ikon debataro namanya di rohatta asa tau ka marohatta asa ta agohon na parjolo igutta unang seta pangasahon igutta unang seta pangasahon lomolomotta unang seta pangasahon gugudo pikirat tarhok malotta di sisi lain molo manomu haroro Tuhan inaing mah marhiti olup-olup manangisi pena mengalami kekalahan harus na marhiti haroroni ulu balang nagogoy di hamusuon ikon gabe ima tadana nang mona kita bersama Tuhan pasti bisa ikon muba mai gabe bermental pemenang ngate Moladung bongo Tuhani ikut tasambudo atau marhiti hamonang tapa tu gijang mak tapa dirga si majukta tada nang rade hita majakon ibana la swadong do natuk martibakon hamuliaunna la sarbanga sian narubi pe sordak dang margogoy jaladang margunai jaladang rikok bay ala dunga bawa raja ni hamuliauni jakom maibana langsung dia pi gogo do kehebatan di gerbang na parjoloi dang layaki laho manomu haroroni raja ni hamuliauni dang tuki laho mangabati pahamahamas si songono manyan naga besi peopon di naporsia di tikyon boydo hita malayani Tuhani alai laos hubut dilayak ka Tuhani hita boy pe hita mamuji guarnai ipe ala na luas Tuhani do hita boy pe hita marsaur ala na di luas Tuhan itu hita dada ala ni gok ni korbatta manang na gok masileho-leho kita manang ala na ringgas ala boy ta atur kita ala boy ta tuhor dah sudah nai ala na di luas Tuhan itu hita majak sudah nai ala ni asin rohani di batado taingo maribur ni ngoluta na para joloin molo masa mar Natal dia kanang salpui ahado nang tabuat alai salpu pe Natali nunga tu dia surat-suratnya kait detai nunga tu dia pernah perniki pola songon na sudah kabiaya na godangi molotong do lahomago somarto di rohani jolmai
salpu boti manang na sedang diuji debatado hita ditiki na parpudion maul situ tu hita marnatal alani kopiton dalam tapa tubuh tapa gomo sapor syaut tanian lah majak ke Tuhani unalam patubuh dosa gabe saya tadok siswa dari parayan Natalon saya dinahita ai yakin mahita Tuhan dona menentukan alamon Tuhan dona menentukan perdalan di mulutnya jadi tude batama hasahatan di pamujiota dunga saya bisa luhut gatima cara laho pasohoto diri tude batala paluang kita motivasi yang terbaik lam tapajono emak tutuhani lah mabegi barita haduauni sadok tajakom matuhani nang haroronai mari katakan selamat apen madihita saluhukna tarapasu-pasu mahita molorap macak Tuhani hita